Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 12 mac, 2024. Arkan Public News or torfóttu kissú hóbor loiyóre onorár sámne házir óiyi, añí óilam de Muhammod Raihan. Aziyar hóbor óilde Bangladecór Rohingyar issue loi banaiyé de High Representative Doctor Kholilur Rohman goto furu Qataror mazé Doha Forumot mazé giyé de éçe Rohingyar hotá tuli dóijje. Yar baade yó Doctor Kholilur Rohmane Qataror Foreign Minister loi sira boithók goijjé de íbat mazé yó Rohingyar hotá tuli dóijje. Ar Rohingyare repatriation goríbolla Qataror mozbut support ókkol saiyé. Ar Qataror Foreign Minister Doctor Muhammad bin Abdul Aziz bin Saleh Al Khulaifiye hoiyé de, tará Bangladecór Rohingyar mosolar babute support ókkol gorí zaibou. Yar baade Bangladecór Prime Minister Doctor Muhammad Yunuse UN-ot mazé 2025 salot Rohingyar babute boithók dhaikké de íbat mazé yó Qatare Bangladecóre mozbut support di zaibou en hoiyé. Aziyar arekkán hóbor óilde, goto 8 mac dóri Arkan raijjot mazé Arkan Armye genocide gorí aiyér. Tará ehón Arkanottú Rohingya háli gorí félaiyé. Arkanottú cótot mazé 90% Rohingya zagói foijjé, noóile mara giyé. Cúde 10% Rohingya ehón Arkanot asé, tará yó ziyólot asé fán gorí asé. Rohingya ókkolore endilla behálot ar genocide gorédde terrorist group Arkan Armye. E terrorist group Arkan Armyre modot gorédde Teknafor hoyekzon Bangladeshi manúic ar dui ekzon Rohingya. E Rohingya ibá óilde Ayatullah, itar gór óilde Mondu Nolboinna. Ar Bangladecór Teknafottú Arkan Armyr loi haz gorédde ibá óilde Roshidullah. Roshidullar team ar Ayatullar team itará miliyóre Bangladecór Teknafor bondorottú bekanuni bábe Arkan Armyre cement, rod, soil, zalani tel, ucút cóho aró boóut dhílla jiníc ókkol supply der. Íinor bodola ítara Arkan Armyttú nicá zati jiníc ókkol lor. Nicá zati jiníc íin ki ki lor buli hoilé, yaba, ice, Phensedyl, e jiníc íin ítara Bangladecót golar. Aziyar arekkán hóbor óilde Bangladec ar Bormát mazé 270 kilomitar border asé. Ehón 270 kilomitar furafuri Arkan Armyr kontrolot mazé. Yar baade Arkan Armye hoói diyé, Naf nodit mazé Myanmaror zeddúr címa asé, eddúrot mazé honó manúic no namibólla pabondi lagai diyé. Ehón Bormár fanir címat mazé Arkan Armye úrussul gorédde yíanollá Bangladece Bangladecór címat mazé nozordari ókkol barai diyé. Bangladece yó Bangladecór zailla ókkolore úñciyar gorí diyé. Ar Mondut mazé ze túra gorí Rohingya asé, ítarare Arkan Armye Bangladecór íkka théli dedde yíanollá Bangladece Bangladecór border kothín gorí félaiyé. Tará din rait 24 gónta tarár borderore fara der. Bangladecór BGB aró hoiyé dé tará Myanmarottú uggúa manúic Bangladecór zobinot gólito nodibó en hoiyé. Arek dhákottú Arkan Armye hoiyé dé tará Mondur Ngákaka Ngár jenerel Turin Tunore ziyata gereftar goijjé. E Turin Tun ibá accíl dé 15 nombor operecon komandar. Yar baade aró 80 zon militeri ar Rohingya militeri ziyata dóijje buli hoiyé. Aziyar arekkán hóbor óilde, Myanmaror news paper The Mizzima News e ekkán hóbor tuillé. News yíanot hoiyé dé, 8 tarík raitte Rakhine raijjot zehón larái soler, tohón jantar militerir dhoóñr dhoóñr lidar ókkol Naypyidawt mazé ekkán rongin sports eventot tará partir mazé attend goijjé. Tará partir mazé bizi accíl, taráttu Rakhine raijjor mazé larái solédde yíanor babute eddúr úñciyar no accíl. Ítolla Aikkafot ar Mondur mazé militerir jenerel zará accíl, tará Naypyidawttú honó emergency message ar logistic support ókkol no fa, zar harone Mondur mazé janta bahíni hári giyói. Aziyar hóbor óilde eddúr, onoráre becá becí cúkuriya Arkan Public News or torfóttu.